menuju ke Lawang Sari. Belum diceritakan sampai Kita ceritakan sampai Patih Lodra Sakti juga Senopati Lodra Geni di hadapan Jaka Tabilo. Jaka Tabilo, keluarkan seluruh ilmu penemuan Cipenganti jampe pemaki atau serahkan Dewi Endang Sari pada diri aku. Di mana pegang kuliah. Benar diri sampean teh mau ngadu kesaktian pada diri aku. Udah, jangan banyak ngomong diri sampean. Kalau memang tujuanmu jadi pada adik aku Dewi Endang Sari, sesuai peraturan, kalahkan dulu nyatanya jangka pemilu. Nggak besok, nggak lusa, sekarang juga bakal diputusin sampai. Sampai selaku pimpinan Kartu. Apalagi palang dada kalau emang ilmunya sedikit. Kalau melawan pakai tenaga maka keteter diri aku, tapi aku punya ilmu ajian angin topan. Kekuatan angin topan boro-boro sifatnya jaka tebilu gunung, kalau emang aku mau aku teh tiup kuat maur kayak saman berbutumpang sama si Parta Sama si Agus ngikut. Walau nggak ngikut sebab udah habis. Baik man, aku mau ngelamarin ngelamalarin mau ngamalari ilmu angin topan dilihat. Ladra geni. Meramalkan ajian angin topan yang nandang produk yang kumata kaji yang nandang kuma produk yang kumata kaji Ajian angin topan. Dan dibilangin man si bilungman, ayo lu maju, lu pengen tahu kemampuan desa. Ayo tepukul. Lagi kali ya. Iya kali. Ngotek doang. Di bangku yang ayu. Di bangku tangan. Angkut-angkutannya kagak copot. Ke bawah apa kagak? Ayo. Main.